Oi, gente! Começando mais um vídeo aqui pro canal. E no vídeo de hoje vai ser a organização aqui da minha cozinha, né? Vocês viram que eu transformei aí os armários, mexi aqui na cozinha. Agora eu tô limpando. Tá muita bagunça aqui, muita mesmo. E eu vou gravar aqui pra vocês tudinho, tá bom? Eu já comecei arrumando aqui um armário e já ia esquecendo de gravar aqui, mas eu vou mostrar aqui para vocês. Vou virar a câmera para mostrar para vocês como tá a bagunça aqui. E é isso. E se você é novo ou nova, chegou aqui no canal agora, não se esqueça de se inscrever, deixar seu like, compartilhar os vídeos e deixar seu comentário aqui embaixo que eu vou amar saber. Sejam todos bem-vindos e bora pro vídeo. Já comecei aqui organizando esse armário. Organizei aqui as compras, ó. Eu comprei essas cestinhas aqui, comprei 6, mas eu botei só 4 porque não ia caber as coisas todas, porque a cestinha não cabe assim de frente, né? Passa da porta. Aí tive que, porque senão daria 3 assim, mas não coube. Aí eu tive que deixar elas assim de ladinho. Mas eu já organizei, ó. Tem algumas coisas aqui, ó. Organizei, tá organizadinho. E aí eu tenho que fazer compra, né? Compra mais de reposição, porque eu ainda tenho bastante coisa aqui. Mas o meu café já acabou, só tenho 1 quilo de açúcar. Arroz e feijão ainda tenho bastante macarrão, tenho farinha, tenho essas coisas todas. Mas eu tenho só um óleo, só tenho um açúcar. O café eu só tenho esse aqui e eu consumo muito café aqui. Mas tá assim, ó, essa parte aqui de cima, deixei assim organizadinho com os vidros para as compras, assim, do uso, né? Arroz, feijão, arroz, açúcar, café, farinha. Esse daqui tá vazio, que eu deixo fubá. Esses aqui de trás são todos com macarrão. Tudo tem macarrão. Tá vendo? Só esse aqui também tá vazio, mas eu deixei ele aí porque tem coisas que tá faltando pra me repor aí. E esse armário, por enquanto, tá assim. Por enquanto. A parte de cima ainda tá vazia. Mas aqui na parte de cima eu não vou botar compra, não. Que eu tô querendo colocar minhas boleiras, coisas assim de vidro. Eu vou ver aqui ainda. Aí virando pra cá, tá essa confusão aqui toda, generalizada. Ó, as compras estavam aqui. Aí eu tirei, botei aqui nesse, né? Esse daqui eu vou deixar pra colocar a panela, tabuleiro, porque ele é mais fundo, né? E fica melhor. Vou deixar pra colocar aqui panela, tabuleiro, nessa portinha aqui do lado também. Eu ainda não desocupei, mas eu vou botar a panela. Esse daqui de cima, que estavam os potes de alimento, eu ainda não arrumei também não. Vou ver o que eu vou colocar ali. Não sei o que colocarei ali ainda, né? Não mexi nesse ainda, não mexi nesse daqui dos copos também. Ó, eu não sei se eu tiro os copos daqui. Não sei. Esse daqui, eu vou tentar, né? Vou tirar essas panelas aqui, colocar ali embaixo da pia. E aqui nessa parte de baixo, eu tô querendo colocar esses temperos, potinho de tempero, o óleo do uso, sal, azeite, né? Essas coisas do uso. E na parte de cima, eu ainda não sei o que eu vou colocar. Eu vou ir arrumando aqui e vou vendo. Tá? Agora eu já lavei algumas coisas também. Ó, lavei esses potes aqui todinho, lavei, sequei para guardar, já colocar limpinho. Aqui também, ó, tem os potes lavados também. Essa loucinha que tá aqui, esses pratos, já lavei, essas aqui, já lavei. Agora eu acho que eu vou organizar aqui embaixo da pia primeiro. Vou organizar aqui embaixo da pia primeiro para eu poder desocupar aquele armário ali, para poder arrumar lá, tá bom?
Então, bora pro vídeo que tem muito trabalho. E já são 10 para as 6 da tarde. She goes her own way, like I don't give a damn, girl. And my God, she owns it. So many heartbreaks, goes back to 2014, and I think that she knows it. And if you've seen her, I know that you would believe it, 'cause I know that you'd want her to. Yeah, I do. Everyone's taking their shot, but missing out on the cut. I think she knows that. She drives them crazy when she's looking like that. The way she's moving makes them want it so bad. Gets the attention that we wish that we had. Yeah, it's almost cruel, 'cause I want her to. Oh yeah, I'm running in circles just to make her react. My heart is racing, yeah, I want her so bad. I wanna kiss her, but I know for a fact that she's way too cool. But I want her to. Oh yeah, ripped skinny jeans and tattoos on both her ankles. 21 Pilot t-shirt, got some stuff. Goddamn, she's so fly. Knows how to write a good song, at least better than this. 'Cause if you've seen her, I know that you would believe it. 'Cause I know that you'd want her to. Yeah, I do. Come on and give it a shot, but you'll be missing the cut. I think she knows that. She drives them crazy when she's looking like that. The way she's moving makes them want it so bad. Gets the attention that we wish that we had. Yeah, it's almost cruel, 'cause I want her to. Oh yeah, I'm running in circles just to make her react. My heart is racing, yeah, I want her so bad. I wanna kiss her, but I know for a fact that she's way too cool. But I want her to. Oh yeah. How many smiles does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone? Before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak? How to go on when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow. All we need is each other. Come take my hand. You're all that I have now. I won't let you go, 'cause I found all the answers in you. Ooh, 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 ooh. Take me away. I'm okay if I got you. We don't have to stay. We can do what we want to. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. All of my scars start to heal when I'm with you, and I can't explain how I feel when I'm with you. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. Just come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow. All we need is each other. Come take my hand. You're all that I have now. I won't let you go, 'cause I found all the answers.
okay if I got you. We don't have to stay. We can do what we want to. Baby, I just found the answers. Baby, I just found the answers in you. I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. And from that moment I knew that a home is whatever you choose. That's the thing about you. The best thing I did, and I want you to know, was letting you in. From that moment I knew that you were all I missed. Baby, it took just one kiss. 'Cause here in your arms I can finally let go. The rest of the world is outside when you make sure I'm all you've missed. Baby, it takes just one kiss. Many years have gone by, many tears have dried out. I know that I will be with you as long as you still want me to. All the things we've been through, everything that's been you, there isn't anything else that I wish I had done to be true. Yeah, that's the thing about you. The best thing I did, and I want you to know, was letting you in. From that moment I knew that you were all I missed. Baby, it took just one kiss. 'Cause here in your arms I can finally let go. The rest of the world is outside when you make sure I'm all you've missed. Baby, it takes just one kiss. The best thing I did, and I want you to know, was letting you in. From that moment I knew that you were all I missed. Baby, it took just one kiss. 'Cause here in Meninas, ainda estou por aqui na faxina. Como vocês viram aí, eu limpei em cima dos armários todo. Limpei lá em cima todo, limpei todo o azulejo. Limpei todo o azulejo ali, daquela parte ali. Limpei em cima de todos os armários. Tava bem sujo, porque além de ter um pouco de gordura, ainda usou a maquita. Ficou com bastante poeira agarrada. Mas limpei tudo, graças a Deus. Já limpei os armários por dentro ontem. Que hoje é dia seguinte, né? Não consegui terminar tudo ontem, mas ontem limpei todos os armários por dentro, lavei tudo. As louças todas, arrumei. Limpei em cima da geladeira também. Tava bem sujo, né? Já joguei umas baguncinhas que tava ali fora, já guardei outras.
Agora falta o quê? Vou lavar a geladeira, tá? Não tá muito suja, não. Não sei se eu lavo ou se eu só passo um pano por dentro, porque eu limpei faz pouco tempo. Vou limpar a geladeira e o fogão que tá bem sujo. O fogão tá sujo, sujo mesmo. Vou lavar o fogão. Aqui a lateral dele aqui também tá bem suja. A parede ali atrás vou lavar também. Atrás da geladeira. E arrumar aqui já tá limpo também. Aqui já tá limpo, tanto por dentro quanto por fora. Depois que eu lavar, eu passo outro paninho. Vou ajeitar aqui essa bancada. Limpar o micro-ondas. E lavar o chão pra terminar, gente. Eu tô muito cansada. Meu Deus do céu. E hoje eu já fiz outras coisinhas também. Vamos embora continuar aqui. Eu não tô falando muito, que é pra não atrasar muito. Porque já são 3 horas da tarde. E eu ainda estou por aqui. You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us, and the reason why we stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. There's something different about us. There's something different about us. We're pouring cup after cup after cup. Yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life, real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up. Even if what we're doing is bad, there's so many emotions. Sharing stories that we never had, yeah, none is real. I think we're searching for reasons not to be like them. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. There's something different about us. There's something different about us. There's something different about the way we are.